Awan mangyari nga kasar. Pangngaasiyo, saanyo nga ibagbaga ni Gunya nga Atam. Ammoyo met, kayatko agasawa. No dika madanagan, basta amin ibagami kaniam, surotem, naawatam. No ibagami nga gumatangka ti naimas nga sidaen, madika agreklamon. Dapat, sika met nagubra ti balay, madi nga sikami, naawatam. Halina at magsaya, dahil ang Baak at Andres ay nandito na. Kwentong katatawanan na may kalokohan, yan ang kanilang samahan. Talagang pampawala ng stress pag nandidiyan na si Baak at Andres. Sika, nabayagka gayam nga nalaingen. Sungbat nga dagus, tuyo kenka. Madika nga sumungbat talaga? Sika, badbadtripen ka talaga. Sika nga darusen. Nabayag ba nga nalaing dimsain? Ana, awan sumungbat kaniayo? Kayatko nga malmaluenkayon, ta malumpokayon, ha? Sige, ituloymo, Baak! Kitaem, ipulongko ken Gunyang ni Mitreng ti nagaem ti itlogmo. Ana, ituloymo, a, maluennakami no isu pagragsakam. Apay, kasatnom nga nammuana diay Dimsay? Ammom dapat mammuanen. Apay, kapoy la kaniam? Damdama, mapanten ni Gunyanen, naspakan, sinaandakan, lateg. Andres, balitaan mo ako kung anong nangyari kay Dimsay at George, ha? Makiliping ka na lang, Mercedes. Hoy, ang bunganga mo, Andres, wag ganon. Sorry. Bakit? Babalik ka na ulit sa trabaho mo? Oo. Tsaka baka hindi muna ako uuwi dito. Wala naman nang dapat balikan dito. Tama yan. Maghanap ka na lang ng iba. Yung matino. Hindi katulad ni Dimsy. Puro na lang kalokohan ang alam. Sige, Andres, diyan ka na. Mercedes! Bakit? Hindi mo na hihintayin? Ano yun, Andres? Napalising kita. Baliw. Siguro, in-uppercut ni Baak agliduan. Sa dagpakakasay, ha? Sabayo, kinagunggunayo, kinaduldugyo. Deserve da met daydiay na. No kayatmo, no madi naman mo ni Gunyang, madinakami papatalawen ditoy, naawatam? Alalahanem, agkasarkayo ni Gunyangen. Ngem, no patalawennakami, ha, awan mangyari nga kasar. Pangngaasiyo, saanyo nga ibagbaga ni Gunyang ata. Ammoyo met, kayatko agasawa. Madika madanagan, basta amin ibagami kaniam, surotem, naawatam. No ibagami nga gumatangka ti naimas nga sidaen, madika agreklamon. Dapat, sika met nagubra ti balay, madi nga sikami, naawatam. Ania pay kukuaem dita? Inka agluto, mabisinkamin. Di ba, best friend? Immasim met lutom a Baak, madimi kita ipatiam. Ang galing mo, best friend. Akalain mo, naisip mo yun. Ako pa, matalino man yung matching, naisahan din. Supay ah. Talaga ila dun, best friend. Sige, tan. Bumangon ta laengen, no makantan. Apay kasdiay? Haan ko man la koma naam-ammuan nga nalaing ni Dimsing. Awan koma ti problema. Partang baak! Mabising kami! Ay, Apo, makapabisin. Mare? Sigurado, pinatalo ni Bakag ni Duan. Kasla da met nakukkukan nga bisiko. Nilokmo, winasak mo, pati mga pangarap ko. Unay na. Ugma, best friend. Ano ka talaga? Hindi na tayo, tulog ka man. Sige. Nag-effort pa ako para sa'yo. Gumastos pa ako para lang gumaling ka. Pero nung ginawa mo, napakasama mo, bulati ka. Wala kang puso. Nagirot mga pinagto. Ipuna yan. Naggugutlak di baket ko na yan. Ayukis ti sabam. Apay, baket? Ania ti naalakammo nga agruruot ka dita? Kitam ane, nakasangsameken. Kasta ta kuam, madin pay madalusanen. Atoy met, nagdamag lang tao, napaman kaniakon. Kagpayso met, ituloymo atoy ne, ta adda pay ti obrak diay uneg. Apay ngamin nga ruotan pay lang ata baket, kagtubonto met laeng. Ket natural agtubo. Ana, baybay-am latta nga kastoyen. Kasano ngay no pagbalayen ti uleg? Ana, mayat ka? Madi, saka awan met ti uleg ditoy baket. Ket urayen pay ngarud nga agkaron. Butaleng ka nga talaga. Ania, ibagbaga lang met ti side ko, ke. Side, side, sidekick kanto pay. Ituloymo atoy ne, ah. Ansog. Haanko koma la dinildillaw. Naansegak pay itoy. Awan met uleg ditoy, ket.